Oke guys, kembali lagi bersama aku di channel Visya Fems. Dan ya, kali ini aku akan tidak bermain Minecraft dulu ya. Aku tidak akan bermain Minecraft dulu, tapi aku akan kasih tahu ke kalian ada kejadian aneh di video aku yang ini guys. Item yang cuma bisa kalian dapatkan dengan cara slash gift di Minecraft gitu ya guys. Dan Oke guys, kembali lagi bersama aku di channel ini namanya gini guys. Enggak lah guys. Nih jangan lupa kalian ini lihat menitnya itu menit kedua 2 menit 6 detik ya guys. Nah ayo kita dengerin bersama-sama nih suaranya juga. Jadi guys, untuk khusus kalian ini nggak jatuh senang aja guys. Kalian denger gak guys, kayak ada embusan nafas atau angin gitu yang kenceng banget. Nah jadi kalian berpikir kayak itu akan aku kasih waktu mungkin 5 hari ya guys, 5 hari untuk menebak apakah suara itu adalah suara yang terdapat pada Minecraft. Soalnya Minecraft aku itu tuh ya guys, nggak ada yang itu sama sekali warden. Mungkin ada beberapa kayaknya ya guys tahu warden di Minecraft, dan itunya tuh suara warden nggak mungkin. Tuh 15 nggak berhasil, berarti 51 guys. Suara warden itu nggak mungkin kayak ya, berarti kayak begini. Mungkin nanti aku akan cek lagi di Minecraftku ya. Itu ya guys, apa namanya tuh yang di map ini atau di gini berarti guys lah pokoknya ya. Nanti aku bakalan coba gali ke bawah. Oke guys, tunggu ya guys. Oke guys, jadi tepat ada suara anehnya itu di sini ya guys. Nih, jadi tempat ada suara anehnya. Jadi waktu itu aku lompat dari atas sini nih ke sini kan, aku lompatnya atau ke sini nih. Itu tuh kayak gimana ya? Pas ada suara, pas aku jalan ke sini nih ada suara persis. Oke, sekarang aku bakalan coba berjelajah ke dalam situ. Aku juga jangan lupa dulu pakai night vision. Oke. Ini aku takut digeplak sama siapa gitu ya guys. Jadi kalau ada yang macam-macam aku gini dulu ya. Tunggu dulu ya guys. Tunggu guys, bentar. Aku takut ada apa-apa di dalam sana, jadi aku pakai ini aja, jurus andalanku. Sekarang aku udah strength. Terus satu lagi. Oke guys, jadi aku udah dapet naik vision sama strength. Jadi langsung aja aku bakalan berjelajah ini ke depan. Tunggu ya. Aku bakalan coba gali ke bawah. Mungkin kalian akan menurut kalian itu nyata atau enggak ya guys. Coba kalian tolong banget aku, please, pengen kalian komen. Nah jadi biar gak ada yang masuk ataupun siapa itu pun, aku lindungin pakai barrier aja lah. Barrier kan juga gak bisa dihancurin kok. Aduh.
mungkin aku belakangan ini agak jarang upload karena ada Now ini loh. Kalian kalau pengen tahu seatnya ya guys, ini aku tuh maininnya di seat 66. Seat sih horor banget sih, aku mainin di seat 66. Kalian bakalan ketemu village, terus di sini bakalan ada ginian. Nah, apakah di sungai ini atau emang ini suara nyata ya guys? I don't know guys. Oke, jadi kalian kok kalian sih, aku tutupin dulu ya guys, biar nggak ada yang bisa dengerin suara ini lagi. Oke, udah. Sekarang nggak ada yang bisa lompat kan? Yang nggak ada. Oke guys, jadi mungkin segini aja untuk video aku hari ini. Jadi mohon maaf banget kalau kalian nungguin gameplay Minecraft aku. Tapi kalau kalian suka dengan yang hal-hal kayak begini, aku bakalan bahas lagi di next episode ya guys. Jadi dadah guys.